bertemu lagi di Piantoro Motovlog. Ojo kendor, tetep gasdor yuk lo. Saya jamben dulu ya. Tapi mesinnya panas sih sore ini. Saya. Wes panas apa sini yuk? Oh nyantol. Weh. Itu yang settingan dingin bisa cetok banget dendeng. Lah mesin ini panas kok, tadi tak pakai ke bengkel udah panas. Jadi yang panas itu settingan yang kedua, settingan satu pakai yang dingin, itu yang panas. Bisa saya yo. Hahaha, Yora. Ada dua settingan. Oke, nanti kita paling ke Colo ya. Dan ini vlognya Pure Shun yo. Helikopter ya. Enak polisi ra kae? Ora enak, aman-aman. Gue aman. Pakai wow. Darahnya pit butter ya. Ini samping ini ya. Ini yang dingin ra kena toh. Yang panas kena. Pada polisi tipe toh mobilnya biasanya kayak ketilang di sini bro. Diuyak pakai apa 4 silinder kayak deleke. Ngorot tok wedi. Nah, Pure Shun dulu. Lost control ya. Jadi tuh kak, saya kalau nyeting RPM 5000 dan 4000 itu nggak tak basain banget. Karena apa? Karena buat nyantai ya. Nah, kalau buat nyantai gini aja. Nah, biasa. Kalau di bawah 4000 ke 3000 itu tak berebet. Oh. Ya toh. Ini helikopter asli ya. Gini juga bisa digaspol.
Ora. Terus ini ada settingan loss control ala-ala apa jenenge? Ala-ala ecu mahal, ecu hitam ya. Hitam apa standar ya ora. Aku meh gler-gler oke ra mau. Wong apa ya, tapi kayak limit ini pakai mana standar jadi ya abot dong gong orang paling bulan depan tak bubut nih hahaha tebak dong lah ya toh jembatan weh. Kalau buat jalan cepat bisa mas ya, bisa kan cuma gas tengah. Ya toh. Pokoknya langsung gas tengah sana, gas tengah, gas full ya. Langsung. Kok hari ini sendiri mas? Ya sendiri aku. Udah micek palingnya ini. Helikopter tapi berbeki wong. Oh eneng kono. Iki masih padat pemukiman perkewa banter ya. Oke, yang tanya-tanya mas settingannya piye, langsung saja DM saya, kok tak setting nih ya toh. Biayanya murah. Saya tuh kalau nyeting cuma 50.000 tak setting nih, buat coba dewe, teman-teman coba sendiri sampai enak ya. Saya tuh kalau nyeting ya gitu, tak suruh nyoba sendiri. Jadi kan biar percaya enak atau enggak itu. Nanti tiwas tak setting sendiri, saya bilang enak, terus yang nyoba yang punya motor bilangnya enggak enak. Itu kan bohongan gitu. Atau yang mau tanya-tanya silahkan nanti tak balas lewat video YouTube ayo, ben jelas yo. Saya rotok orang mas. Helikopter lagi yo, helikopter. So, medeni suaranya. Suarane marai wong lorok lho. Bajinge suarane lho. Oh ya mas, untuk settingannya marayan ora mas, busi maksudnya bikin busi hitam enggak, bikin busi mati ya. Kalau diterus-terusin ya iya mungkin bisa, karena yo coba teman-teman pas settingan helikopter loh, di agak lama setting helikopter terus gaspol lakbul kebule metu kebul ireng ya, itu kebul hitam itu pembakaran yang tidak sempurna, jadi kebule metu hitam wang. Oh ya, yang punya channel Umar Racing, saya cari Umar Racing itu sulit bro,
Racing ya itu M5 Racing Sonic ya, bekas-bekas nggak apa-apa, yang penting masih bagus, langsung wae ke sini. Aku gerung bentok ya kalau Bali lah arep udan iki. Perkewe lho helikopter iki. Jo rawan kemrime. Aku perkewe tenan aku helikopter perkewe, gak aku dhewe ya. Sepi bro, Jumat tok. Kalau malam minggu itu rame. Rame toh. Perkewe ya. Rame isin. Lah saya cuma sendiri kok, perkewe aku. Biasanya rada isin mas. Malu aku malu. Anu lewat jembatan baru ya. Suara lewat kono yo. Lah anu mas, kok bisa helikopter digaspol? Nah itu syarat mesinnya itu udah nokennya lift tinggi. Jadi kan bawahnya nggak ada, otomatis anggap toh bawahnya. Terus TB ini harus oversize yo. Minimal ya TB 32. So, ini 34 TB ini. Terus lift yo tinggi. Sama durasi noken juga ngaruh. Apa meneh yo? Kalau mesin standar mas bisanya helikopter biasa. Kalau helikopter digaspol nggak bisa, langsung wae DM saya tak setting nih. Nah kalau yang luar Jawa mas, luar Jawa ya silakan simak video saya sebelumnya, itu banyak bro settingan itu, tutorial settingan. Tinggal ngoy angka, jangan disamakan yo mas. Motorku udah tak samain punyamu settingannya kok nggak enak. Setiap motor itu beda-beda settingannya yo, ora podo mangsamu iki. Yo helikopter itu juga nih penak yo, murah yo, termasuk yo kita yang bermain motor mesti 1 jutaan lah yo, murah timbangnya sing eco hitam yo 6 juta harganya bajingan. Nah itu kalau bisa menguasai dalam settingan mesti motormu enak, terus bisa di apa ya, di variasi sing berebet, sing timing drum band iso drum bandnya mas yo, sing keloro sing panas yo. Kecepatan iki ya toh, tergedek. Aji ramen tau itu.
jembatannya baru ini. Oke, yang mau bertanya langsung wae tak jawab lewat video lo. Yo. Saya tuh kalau jawab pertanyaan toh itu berdasarkan pengalaman saya ya, bukan ilmu. Saya juga baru belajar. Jadi pengalamanku pakai settingan ini, settingan itu, pakai barang ini, nanti saya ceritakan pengalaman yo. Kalau ilmu itu saya belum mampu. Mending pengalaman toh. Kan pengalaman kan udah mengalami, udah pernah pakai, udah pernah ini, pernah itu, jadi kan udah tahu, oh kayak gini barang ini pengalamanku wae. Aja diramben berbagi uang pateni wae. Oke bro, mungkin videonya cukup sampai di sini ya. Jalannya gurih kiki wae mas. Tenang bro, nanti tak holiday meneh karena yo Wonogiri belum aman. Masih ngincer knalpot brong kuwi. Wah penek. Saya tuh tengok-tengok terus karena yo nanti kalau ada ninu-ninu remuk aku. Suaranya mantep ya kalau ini. Mantep ya. Terima kasih yang sudah menyaksikan video saya. Tunggu video saya selanjutnya.